Malawi Today. Akuti andi Lazaro achoke. Anthu akuti Lazaro achoke akudusa papa indi Lazaro. Ndi akuti andi achoke. Akuti andi Lazaro achoke anthu akukuwa a DPP amene mbendera za DPP izo. Akuti andi Lazaro amene akudusa achoke. Lazaro andi achoke. Anthu sakumufuna. A DPP kulongo kumangochi. Kumangochi kwatanga kulongo anthu Lazaro sakumufuna yayi. Ndimene mukone aimisa mbendera za DPP kusoweza kudana naye. Lazaro andi achoke babere. Andi achoke. Achoke ndithu anthu osowa kwakukuwa kuti andi achoke. Anthu andi achoke. Andi achoke basi. Ndo andi achoke amene. Ndimene tu. President abalusa ndi anthu akuti achoke. Lazarus amene. Mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy of Order Enoch Chihana wati adzafotokoza msabata zitatu zikudzazi zomwe agwirizana ndi zipani za UTM, UDF ndi DPP zokhudza mgwirizano wokonzekera chisankho cha pa 16 September. Achihana anena izi kwa mgona ku Lilongwe dzulo pa msonkhano wa ndale atalephera kukakhala nawo pa msonkhano wa zipani zomwe atsogoleri ake ndi mchigawo chakumpoto zomwe zikufuna kuchita mgwirizano. Izi zikudza pomwe achihanawo analengeza kuti akhala kukhazikitsa mfundo zawo zokopera anthu kuti adzawasankhe pa chisankho msabata zitatu zomwe zinaonetsa kuti ndiwo omwe angatsogolere mgwirizano wa zipanizo. Zambiri mulipoti ili lomwe walemba ndi John Paul Kayuni. Mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy Effort anayamba kufotokoza momwe mgwirizano endale mbuyomu yakanikira kubala zipatso zabwino. Komabe Enoch Chihana ati chipani chawo ndichokonzeka kuchita mgwirizano ndi chipani chomwe mfundo zake ndizofanana ndi zawo pokonzekera chisankho mu September. Iwo amayankhula pa msonkhano wa ndale kwa mgona ku Lilongwe la Mulungu komwe anati afotokoza bwino lomwe mu sabata zitatu zokudzazi zotsatira zokambirana za mgwirizano ndi zipani za UTM, DPP ndi UDF. Iyi ndi nthawi yomwe achihana akuyembekezeka kukhazikitsa mfundo za chipani chawo zokopera anthu kuti adzawasankhe pa chisankho chikudzachi zomwe zikuonetsanso ngati kuti ndi omwe adzatsogolere mgwirizano wa zipani zomwe atsogoleri ake ndi akumpoto monga Frank Manefumbo, Akhumbuka Chali ndi Victor Mashopa. Pa zomwe adzachite anthu akadzawasankha kukhala mtsogoleri wa dziko, achihana ati m'masiku 100 oyambirira a ulamuliro wawo adzathana ndi vuto kusowa kwa mafuta agalimoto, ndalama zakunja, chakudya ndi kukwera mtengo kwa fetereza. Pa msonkhanowo panali akuluakulu ena a chipani cha Effort monga wachiwiri kwa mtsogoleri a Timothy Ntambo ndi a Morris Munthali. Pakadali pano atsogoleri a zipani zitatu mchigawo chakumpoto adandaula za mavuto omwe alipo pa nkhani zachitukuko, utsogoleri ndi mgwirizano wa dziko lino. Iwo anena izi dzulo pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa pa bwalo la zamasewero ku Chipavi mu mzinda wa Mzuzu. Mtsogoleri wa National Development Party NDP Frank Manefumbo wapempha zipani zotsutsa boma kuti zigwirizane pansi pa mtsogoleri mmodzi ngati zikufuna kugonjetsa chipani cholamula pa chisankho cha pa 16 September. Toyera Katswiri walemba ripoti ili. Mtsogoleri wa chipani cha Freedom Akhumbuka Chali anafunsa boma kuti lifotokoze ngati nyanja ya Malawi ikadalibe ya dziko lino kapena dziko la Tanzania, komanso ngati asilikali ankhondo a mdziko lino anabwera kuchoka mdziko la DRC. Ine sindikhulupirira kuti zibweza tsango chifukwa palibe chipani chimene chingapangidwe ngati chilibe mamembers ku chigawo chapakati ndi kumwera. Zipani zonse zimene zinavomerezedwa mu kaundo wa dziko la Malawi ndekuti zindi anthu kuchokera ku Nsanje mpaka kuchitifu. Ndipo mtsogoleri wa chipani cha NDP Frank Tumpale Mwenefumbo anali mgwirizano wa tonse unalephera
kamba ka atsogoleri odzikonda komanso osafuna kumva maganizo a ena. Choncho mgwirizano watsopano ndi omwe ungagwire. Amwene Fumba natinso boma likunyalanyaza pa zitukuko mchigawo chakumpoto zomwe ndi zotsemphana ndi zomwe mtsogoleri wa dziko lino analonjeza. Ngati alliance koma kwakakhala kulira na mitima kuti uyayima payekha ndi ife zayima sopatoka, koma tikunena kuti tonse a opposition tikhale ndi candidate mmodzi manifestation, koma wina kati andima pabeka ndima ndi wina ndi mavuto amenewa. Iya tina khulupirira anthu olakwika ndigeza panopa anthu taphunzirapo phunziro kodi ino mgaza kuti anthu amene ali pampandowa akufasa kanthu akamango anena chikangawa njala chani asakufasa manyazi to amenewa sitikapange mistake yayi ife talemekeza anthu kumaopa anthu ene akaboma ene akedziko. Ndipo mtsogoleri wa Solidarity Alliance Dr. Victor Maziopa anali Malawi ndi dziko lodwala chifukwa chakuba komanso utsogoleri woyipa. Iwo anapereka njira zitatu zothetsera mavutowa ponena kuti ndi kulimbikitsa mgwirizano, kuyambitsa kuti zigawo zizikhala ndi ndondomeko yawo yachuma yapadera komanso kusintha dongosolo la ulimi kuti adzilenga ngongole. Atsogoleri onse anachenjezanso atsogoleri osankhidwa kuti adzikhala woona mtima kwa anthu komanso kuti Amalawi adzitha kufunsa akakhala ndi nkhawa za mmene boma likuyendetsedwera. M'malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Toyera Katswiri. Tidakali pa nkhani za ndale akuluakulu a ndende ya Karonga alangiza mabungwe omwe anavomerezedwa ndi bungwe la MEC kuphunzitsa anthu nkhani zachisankho kuti aganizire zochititsa maphunziro kwa akaidi. Mkulu woyang'anira ndende ya Karonga Superintendent Emily Banda wauza Zodiac dzulo pa maphunziro okhudza chisankho omwe bungwe la NICE linakonza kuti akaidi ali ndi ufulu oponya voti ngati munthu wina aliyense, choncho ayenera kuphunzitsidwa ndondomeko ya chisankho. Pakadali pano bungwe la NICE lati izi zili kale m'mapulani ake. Tindi ripoti lomwe alemba ndi Adam Zondeninge. Malinga ndi gawo 40 la malamulo akulu oyendetsera dziko lino, munthu wina aliyense ali ndi ufulu woponya voti kuphatikizapo anthu amene analakwira malamulo. Pachifukwachi akuluakulu oyang'anira ndende ya Kalonga alangiza mabungwe amene anavomerezedwa ndi bungwe la Malawi Electoral Commission kuti aphunzitse anthu nkhani yakavotedwe kuti aganizire kuphunzitsa akaidi ndi cholinga choti akhale ndi chiganizo chabwino pa nthawi yovota. Mkulu woyang'anira ndendeyi Superintendent Emily Banda ati akaidi ngati wina aliyense ali ndi ufulu otenga nawo gawo pa nkhani za chisankho. Ngakhale omangidwa koma ndi nzika za dziko la Malawi zomwe zikuyenera zidziwe kuti mdziko momwe muchitika chani. 2 akuyenera kudziwa chifukwa ali ndi ufulu oti avote. Nde tikathokoza NICE chifukwa chobwera kwawo kudzaphunzitsa ndi kudzazindikiritsa mmene chisankho chikuyendera kunjako. Mkulu oyendetsa ntchito za bungwe la NICE mbomali Nathan Sakala ati mapulani ali mkati ofuna kudzudzanso malo amene akaidi angapezeko mauthenga kuphatikizapo nkhani za chisankho. Feo ngati ya bungwe la NICE nkhani yaikulu ndi kuti timadziwitsa anthu a Malawi kuti atengepo gawo pa nkhani ya zisankho. Ndiye tinaonanso kuti kuno ku prison ku Karonga akaidi amenewa ndi a Malawi ali ndi ufulu ozaponya voti. Ndiye tinabwera kuti takumbutse kuti tsiku la 16 September akaponye voti ndiponso akathe kusankha atsogoleri malingana ndi fundo zawo zimene akupereka. Stephen Msukwa ndi mmodzi mwa akaidi pa ndende ya Kalonga ndipo akufotokoza za kufunika kwa maphunzirowa. Ndizofunika kwambiri chifukwa choti ngati mmene tili kunoko ife kunoko ni kumbali mkati mwa ndende ndemene zofunika kwambiri taziwa ambiri amatipusisa kunya manena pawaire chiti amatipusisa apapa ndi chikulupiriro kuti zinthu zonse ziyenda bwinobwino. Maphunzirowa ndi mbali imodzi ya programu ya boma lathu imene bungwe la NICE ikugwira ndi thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la European Union. Malo mwa Zodiac ndi Adams Clement Fundanik. Ndipo akuluakulu a polisi mdziko lino adzudzula atsogoleri a zipani za ndale polephera kukwaniritsa mfundo zomwe anagwirizana zolimbikitsa mtendere pokonzekera chisankho zomwe zikukolezera ziwawa pa ndale. Polankhula kulilongo atamaliza ulendo wa ndawa lolimbikitsa mtendere pa chisankho kwachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo chapakati cha Kuzambwe Avali Felix Phiri wati kuti dziko lidzakhale ndi chisankho cha bata ndi mtendere zipani zikuyenera kukwaniritsa zomwe anagwirizana. Zambiri mu ripoti ili lomwe alemba ndi Wilson Phiri.
Polankhula ndi Zodiac Ulilongwe atamaliza ulendo wa ndawala omwe unayambira kuyera 49 ndipo unakathera pa sikulu ya primary ya Kalambo kuyera 25. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo chapakati cha ku Zambwe Avale Felix Phiri watadindo ambiri omwe anaphunzitsa kufunika kolimbikitsa mtendere sakuchilimika pa nkhanizi. Malinga ndi Phiri atsogola zipani za ndale sakhala ndi chidwi pa nkhani zolimbikitsa mtendere komanso umodzi. Inspector General anaitanitsa msonkhano wa Secretary Generals azipani kwa uzu nena kuti limbikitsani bata ndi mtendere pakati pa otsatira wanu. Andale nthawi zina samalolelana chifukwa cha kusiyana kwa zipani kapena kusiyana kwa maganizo ena ndi ena amene amakhulupirira kundale kwawoko. Mkulu wa bungwe la Center for Multi-Party Democracy Boniface Chibwana wati achinyamata omwe amabitsa ziwawa amawatuma ndatsogoleri awo. Tikakumana mutati muone ngati apa regional governor komanso anthu ambirimbiri amene abwera ndithu akunenetsa kuti sakufuna ziwawa. Zimangovuta kuti tikakumana tikamalankhulana zimene timaona mwina pa ground zimakhala zosiyana. Apati chilondo la MCP nda David Kambalame achipani cha DPP achenjeza omwe amawatsatira kuti asatsogoze ziwawa pandale pomwe dziko lino lukonzekera chisankho. Pakadali pano mpingo wa CCP mu Synod ya Nkhoma walangiza achinyamata mdziko lino kuti apewe kuchita ziwawa pandale pomwe dziko lino likukonzekera chisankho mu Septemba. Mlembi wamkulu mu Synod ya Nkhoma Mbusa Vasco Kachipapa wati mpingo pano ukudziwitsa achinyamata kufunika kutsatira malamulo pofuna kuchepetsa ziwawa pandale. Iwo anena izi ku Lilongwe pamwambo osangalalira kuti utumiki wa CCP Youth Urban Ministry wakwanitsa zaka 20 chiukhazikitsireni. Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti. Langizo lomwe mpingo wa CCP mu Synod ya Nkhoma wapereka ladza pomwe dziko lino mukuchitika nkhani zokhudza ziwawa pandale pomwe chisankho cha mwezi wa Septemba chayandikira. Mlembi wa zonse mu Synod ya Nkhoma ya mpingo wa CCP Mbusa Vasco Kachipapa wati achinyamata akuyenera kudziwa za malamulo a dziko lino kuti adzipewa ziwawa pandale. Iwo anena izi ku Lilongwe pamwambo omwe mpingowu umasangalira kuti patha zaka 20 kuchokera pomwe utumiki wa CCP Youth Urban Ministry Kapium anakhazikitsa. Ngati church tikukwanitsa chifukwa mu church ndi anthu azipani zonse azigawo zonse zilankhulo zonse ndi tikufuna mtima omwewo uonetsedwe kwa Malawi kunena kuti tikhoza kukhala anthu azipani zosiyana koma tikulikonda dziko lathu, tikusunga mwambo, tikusunga malamulo a mpingo komanso angakhale malamulo a dziko lathu. Ndipo nduna za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yomwe inali mlendo olemekezeka pamwambowo yapempha anthu dziko lino kuti alimbikitsa umodzi pomwe chisankho chayandikira. Kutheka kuti kumene machokera kumatigawo koma ngati anthu opa Mulungu tikhale ndi mtima umodzi, tikonde mtendere, tikonde bata. Tikakonda zimenezi dziko lathu ngakhale takhala kuti ndife ogawanikana zipani ogawanikana kumene machokera koma tikakhale ndi bata ndi mtendere mdziko. Chimwendo Banda anapereka 10 million kwacha ku utumikiwu yochokera kwa President Lazarus Chakwera. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine chisomenyo ndi zina zambiri posayidwa pakani pomwe. Izi akatswiri za chuma ndi ulamuliro apereka maganizo osiyana pa ulendo wa President Lazarus Chakwera opita mdziko la Nigeria komwe akuyembekezeka kukakhala nawo pa msonkhano wa African Export Import Afreximbank omwe uchitike kuyambira pa 25 mpaka 26 June. Pamene katswiri wa zachuma Christopher Mbukwa wati msonkhanowu uli ndi kuthekera kopindulira dziko lino pa malonda, katswiri wa zaulamuliro Awele Kambwandira akutsutsana ndi izi. Malinga ndi kalata yomwe unduna za ubale wa dziko lino ndi maiko ena watulutsa mwazina, President Chakwera akachita zokambirana zokazembe ndi mtsogoleri wa dzikolo Bola Tinubu komanso atsogoleri a maiko ena pa nkhani za malonda. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Unduna za ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati President Chakwera anyamuka mdziko muno kupita ku Abuja mdziko la Nigeria lolemba pa 23 June koma akuyembekezeka kutsogolera nthumwi za dziko lino ku msonkhano wa namba 32 wa pachaka wa African Export Import Afreximbank. Mwazina pa ulendowu Chakwera atakakumana ndi mtsogoleri wa dzikolo Bola Ahmed Tinubu, President komanso pa mpando wa Afreximbank ndi atsogoleri a maiko ena omwe akambirane nawo nkhani za malonda ndi kulimbikitsa ubale m'magawo za ulimi, mphamvu, ntchito za migodi ndi zokopa alendo. Katswiri za chuma Christopher Mbukwa wati zokambirana nazi ndizofunikira potukula ntchito za malonda mdziko muno. Zimenezi zimathandizira kuti ngati dziko tikoza kukalumikizana ndi maiko ena komanso ndi ena amene ali ndi kuthekera kuti akozopanga support
ma projects osiyanasiyana amene tili nawo. Tikozokhala ndi maganizo abwino koma kuti tikoza kuwakwanirisa maganizo timalephera chifukwa choti tilibe ndalama zokwanira. Koma katswiri wa zaulamuliro awiri Khambwandira wati ulendowu ndongofuna kuononga ndalama chabe. Kumatenga nawo mbali pa mikumano ngati imeneyi nkofunikira kwambiri ngati dziko. Komano nkhawa yathu iliponena kuti kutenga nawo mbali kumeneku sikukufanana ndi zochita zimene tikuchita ngati dziko. Izizi zikungokhala ngati kukwaniritsa malemba ukuku mwinaso kungoononga kandalama kochepa kamene kali mdziko muno kakunja chifukwa chonena kuti sizikutanthauzira kena kalikonse ngati dziko. Msonkhano omwe ukachitikire pamutu oti kumanga tsogolo pa mavuto omwe maiko adutsamo ubweretsa pamodzi atsogoleri mu Africa, nduna zaboma, akuluakulu a banki za reserve ndi akadaulo a nthambi zoyima pazokha. Magulu olimbikitsa ufulu wa anthu omwe ali pa ubwenzi wa amuna kapena akazi okhaokha adandaula ndi kukwera kwa mchitidwe ochitira nkhanza anthu mdziko lino. Mkulu wa bungwe la Nyasa Rainbow Alliance Eric Sambisa wati kuchoka pomwe khoti linagamula kuti mchitidwewu ndi malodza kuno ku Malawi chifukwa umasemphana ndi chilengedwe, ambiri omwe ali mgululi akukumana ndi nkhanza monga kusalidwa ndi abale komanso zipembedzo. Anthu omwe ali mgululi loweruka amakumbukira mwezi olemekeza ufulu wawo komwe Asambisa anatsindika kufunika kuti anthu omwe ali mgululi adzilandira chitetezo komanso asamawasale. Mzamasewero timu ya Silver Strikers FC afika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa Airtel Top 8 kwa chaka chino pamene yagonjetsa Civil Service United ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la Bingo ku Lilongwe. Silver inapeza zigoli zake kudzera mwa Nixon Mwase ndi Emmanuel Allan, pomwe Civil anapeza chigoli chawo kudzera mwa Utseka kumbuyo Peter Ng'ambi. Ndime yotsiriza ikuyembekezeka kuchitika pa 12 July pa bwalo la Bingo pomwe Silver Strikers idzakumana ndi FCB Nyasa Big Bullets. Bright Kanyama walemba ripoti ili. Silver Strikers Central Bankers ikumana ndi FCB Nyasa Big Bullets mu ndime yotsiriza ya Airtel Top 8 ya chaka chino pa 12 July pa bwalo la Bingo ku Lilongwe. Izitu ziti chomwe chikamba kuti Bankers yagonjetsa Civil Service United ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu ndime ya semi-final yomwe yachitika pa bwalo la Bingo. Masewero wa omwe anatha ndi chikondwerero, timu ya ku Area 47 inatsogola mu chigawo chachiwiri kudzera mwa Nixon Mwase, komatu patangotsala mphindi zisanu kuti masewero wa ate Otseka kumbuyo Peter Ng'ambi wa Civil anabweza kuti masewero wa adzikhala 1-1 pamene wina aliyense anali ndi chikhulupiriro choti masewero wa afika mu ndime ya mapenalty. Osewera kutsogolo wa Silver Strikers Emmanuel Allan anagoletsa mpira umene analandira kuchokera kwa Daniel Sandukira kutangotsala mphindi imodzi kuti masewero wa ate kuti Silver ipambane masewero wa. Poyankhulapo mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers Peter Mgangira wati ngakhale kuti waona kuti timu yake sinachite bwino kwenikweni magawo ena, kufika mu ndime yotsiriza ndicho chinali chofunikira kwambiri. Tinamenya naso 2 weeks ago inabwera kuti mina naso ipambane, koma tingotokoza kuti mina anyamata sanangane basi kuti mina masogolo akene kana zabweza nthawi tight koma naikapo mtima kuti mpana tipeze chipambano kuti tifike mafinals. Wachiri kwa mphunzitsi wa timu ya Civil Service United Wilson Chidati wati kugonjako ndikodandaulitsa potengera kuti sabata zitatu zapitazi inagonjanso kuti timu yomweyi koma awo anali masewero a mu ligi pa bwalo la Silver. Makamaka pamene nthawi yokhangati kupita kumapiro mapulazi ambiri amatawa concentration ndiye mukaona meta pange kosili chigoli chija anyamata ambiri mwina amaona ngati game ipita kumapenalty koma zimachitika mu mpira tagonja takinsa chigoli nthawi kutaita akakakhala kachitatu kuti timu ya Silver Strikers ikumane ndi FCB Nyasa Big Bullets mu ndime yotsiriza ya Airtel Top 8 mu zaka 7 zapitazi, ndipo Bullets ndimene yapambana kawiri kamene matimu apambana kuphatikizapo chaka chatha mu 2024. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Ninkhani imene yonse tafika mapito pa nkhanizi.